Dito yung aldawin tayo pagtutungtungan, may panggip iti pinag-sakripisyo, pinag-ibtor dito yung rabaw titaga. Basahik man iti Hebrew chapter 13, verse 16. Kung ano dito ay, do not neglect doing good and sharing, for such a sacrifice is God is pleased. So dito yung aldaw, di kiti amin nga sakripisyo tayo, nang nangruna para iti pamilya tayo, God is pleased with us. Amin nga rigrigat tayo, di kita mannalon, agriing da nga nasapa, mabanday ti talon, alas 4, di jay da talonen, madamdama, nakalamlamiis, madamdama, main initan da, madamdama tuno nagtudo, natudwan da manen, di kito yung sakripisyo tayo, supapakan to metlaing iti apo. Di kita met, di kita nato yung fisherman, nakalamlamiis, unod dumasakbay da nga tumapog, ti alas 3, wino alas 2, uminom da pa iti gin, ibturan da ti lamiis, tapno mapited da iti kasapulan iti pamilyada. Kas jaymet iti do doktor, agtakder iti 4 hours no duma no operar da, even the nurses, umauli da pababada, mapanda kita iti pasyente, tapno makasapul da, kita da iti ted da iti pamilyada. These are all sacrifices and good works. Dito iti pakaragragsakan nga kitkitain iti Apo Dios tayo. Yung naragragsak tayo kumapay, no di kiti pagsakripisyan tayo, agsakripisyo da, ket mariknada kumamet, di kiti sakripisyo, ken pagibibturan, di kiti pampamilya, nang nangrunag ti naganak. Kasi di kiti nga tiyempo, di kiti nga ubing, no ni kanda ti allowance dan, kunam lang kasi sino dang agsigsigarilyo ditan, di da nga mong riket, blood can sweat, di kiti naganak kadapada. Di kiti farmers, payman, kitaan kiti chinelas, di kiti farmers, ada ti talida, ada ti barot da, agsakripisyo da, agsagsagaba da, kinagibibtor da, tapno magatangan da, iti sapatos, wenno chinelas, wenno nasyat, nga pagkawes, iti anak da. Ngim di kito yung naganak, no maamiris yung laing, di kito yung sakripisyo, ngiti ted, wenno aramiden, ti kiti naganak tayo, amu tayo aramiden, di kiti kwartang iti ted nakada tayo, aramiden tayo, imet laing kuma, nisupapak kanya da, nga pagbendisyon, di kiti aramiden da, nang nangruna, di kiti pagbanbanugan da. Kuna na dito ay, good works. Everyday masapul, nga no ni Apo at daan keng ka, hamo nga malapedan, iti agaramid, iti naimbag. Gaputa da iti Diyos ken ka nga naimbag. So nga mapilitan ka, you are forced to do what is good. Muyo dati mesa nga bakit, tinagan na, ninanang Simeona, 84 years old, aglaklako ti tinudok, mapanti every barangay, tapno mabiyag na iti balasitang, wenno balasang nga bakit, nga anak na. Di chinelas na kadasakan na agkibu pa yen, iti sakanan, iti kakapag na, naglakulaing iti tinudok. Ket 84 years old dito'y ninanang Simeona. Di ito yung sakripisyo na, yung mamuyo ka di gigayem, piman, masyan alaw na kininanang Simeona. Awalang pagsapulan di anak ng bakitanen, agis kinulpay laeng. Kakasing agrigrigat ti ina, agkibkibuti sa kanan, agis kinulpay laeng, iti anak na. Nga di jay, nga papakpakan, iti ina na, nga 84 years old. When nagsakripisyo na itong ina, nga maamiris tayo kumamit, nga di kito nga sakripisyo, di kito naganak kada tayo, pakadwaan tayo, iti nasya at met kadi nga aramid. Da tayo nga na anak, agbasa tayo nga nasaya, kadi ito iti ted nga allowance, di kito naganak kada tayo, iti sweat. Di kito ket rigrigat da, di kito ket banbannog da. Tapno mapagbasa da kay laeng. Ngem napukuyugan, ideto nga rigat tinaganak. Ken di kito nga sakripisyo, itinasayat nga pinagbasa ti anak, anyan nga naragragsak manen, iti matang iti Apo, tapay, pag mapukuyugan, itinasayat meng aramid di anak, di rigrigat, di kiti naganak. Ado dita, mapangka dita, di dala komputera, nangin nakagbasa. Apo di nanang uri kakaisuna nga sinsilyunan, kakaisuna nga kawartanan, duten ng tupalaeng, ninakong, inkagbasa, agwentumet ditang anak, yung tayan nang agpeso di komputeran. Namnamahin di naganak, nga mapangkang agbasa. Ngam noham mo nga supapakan, di kito nga rigrigat, di kito naganak. Hantumet, ngagsupapak, di kito anak mo. Katubuta ko natin sa uti Apo, noon niya iti mulam apitem. No hanga maaramo kayat nga maramid kita anak mo to, no niya tiraramiden.
di kiti anak tata, do not do to your father and mother. So today, we must sacrifice. Da kami nga naganak, ang mumitirik na tig sakripisyo. Ang mumitirik na iti ag sakripisyo nagsagaba, tapno mapagbasa may ted me the best, para kin kiti anak mi. Ngem sapay kuma, sikang anak tata, sikang anak tata, nga kan karay nga di komputeran, ada do ti tiyempo nga computer, di kita nga tinakawan, di kita naganak king ka, di kita naglingling etanda, so nga masapol nga mapan kay eskwela, tapno nagpag-graduar ka, sikang tumit laing ti mabang-aran, pamilyam tumit laing ti naragsak, pamilyam tumit laing ti agsagaba. Di kadwa kay DJ Kalinga, di nanay ken tatay nga kungkunak, 13 ti anak na. Ni nanay, pinagbasa na ni tatay. Ito education. Ngem, amuyo, numan pa'y mesa tigsapsapul idi, nila nanay, mina, na pagbasa na di 13 anak na, babaen ti parabor ti apo. Apay, gapo na nagsakripisyo nga mapanaglako di tiyandaan ni nanay, mina, ngem di kiti anak, idi may kanda ti kwarta, nagbasbasa da so nga da engineer, da architect, ada padi, ada abogado, ada nurse, ada medtech, ken di kiti mostly na nangangato nga sa saad dito rabaw ti daga addaan kanyada. So nga da tayo, we must learn to see the sacrifices di kiti naganak kada tayo. Hanti nga bareng-barengen di kiti nga lingling etda. No di kiti ipasnek ti agadal, agturong tayo nga nasihat, ket sapay kuma, dati maadal tayo dito nga lost and found, da tayo ngobing, no nasihat ka ngobing ken anak, keep on doing good, ket no medyo, kunami di buntok idi, na wer ka, when no naloko ka, agsingsing pet kan, tabakalain ni paapo, ni tatang mo, hanggang tumakapagbasan. So nga dito nga oras ken tiyempo, kaya managken niya po, let's do good always. Every time nga makakita tayo nga dati kung dawit yung agaramit tinimbag, let's do it. Gapo tayo isuti pagayatan, ken pakayaywan iti Apo Diyos tayo. So today, agsublin to ni Pastor Ricky, don't change your channel pang asik.